Тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул-йӗр юсама 5 миллиард ҫурӑ. Сӑр кӗперӗ, Шупашкарти Ленин проспекчӗ, ҫул-йӗр юсама уйӑрнӑ нухрат кашни ҫулах ӳсет. Парӑнман вилӗм ункинче вӗсем пӗтӗм ҫӗршывпа пӗрле ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн кӗрешнӗ. Ленинграда тӑшман ункинчен хӑтарнӑранпа 76 ҫул ҫитнӗ ятпа ҫӗнтерӳ урокӗсем иртеҫҫӗ. Республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ марафон кашни района ҫитӗ. Халӑх историйӗпе, республика аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллаштарӗ вӑл. Пуш уйӑхӗччен ҫул-йӗр юсассипе тата тӑвассипе ҫыхӑннӑ кӳлӗшсене ҫирӗплетмелле. Вӗсен халех кирлӗ строительство материалсене кӳрсе килсе ҫулла валли ӗҫлеме хатӗр пулмалла, терӗ Михаил Игнатьев министрсемпе тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура. Унта ҫул-йӗр фончӗпе пӗлтӗр мӗнле усӑ курнине тата кӑҫалхи плансене сӳтсе яврӗҫ. 2019-мӗш ҫулта ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 300 яхӑн ҫухрӑм ҫул юсанӑ е хывнӑ. Унсӑр пуҫне ҫутӑпа тивӗҫтерес, камерӑсем вырнаҫтарас тӗлӗшпе те пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Бюджет укҫин пысӑк пайне ӗҫе кӗртнӗ. Шупашкарти университет микрорайонти тата Шӑхасан Калинин ҫулсене вӑхӑтра вӗҫлейменнипе 433 миллион тенкӗпе усӑ курайман. Федераци бюджетне куҫнӑ пулин те ӑна каялла тавӑрса панӑ та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫул-йӗр фончӗ пӗлтӗрхинчен те ытларах, 5 миллиард та 500 миллион тенкӗ. Шупашкарти Яковлев проспектне Пӑрачкав районӗнчи Сӑр урлӑ выртакан кӗпере юсаса пӗтерме палӑртнӑ. 32 ҫухрӑм ҫула ҫутӑпа тивӗҫтермелле. 49 объектран 12-шӗ тӗлӗшпе контрактсем ҫирӗплетнӗ, 37-шӗ тӗлӗшпе е конкурс пырать, е проект тӑваҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр халӗ пахалӑхлӑ тата хӑрушсӑр ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӗперсем тӑвас енӗпе ҫӗнӗ программа пуҫланассине пӗлтерчӗ, муниципалитетсене хастар хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Ларура куллен кирлӗ таварсен хакӗ мӗнле улшӑннине те тишкерчӗҫ. Инфляци 102%. Ку Раҫҫейри кӑтартуран та, малтан палӑртнинчен те пӗчӗкрех. Хаксене пӗрмай сӑнаса тӑмаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ку лавккасемпе пасарсенчи хисепсене ҫеҫ мар, больницӑсемпе ача сачӗсем, шкулсем ӑҫтан тата мӗн хакпа апат-ҫимӗҫ туяннине те пырса тивет. Хак ӳснипе апат пахалӑхӗ чакни пулмалла мар терӗ республика ертӳҫи. Гриппа тата вирус инфекцийӗпе чирлекенсен йышӗ ӳснӗ, анчах ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартуран самай сахалрах. Иртнӗ эрнере 5100 ҫын шӑнса пӑсӑлнипе тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ, 120 ҫынна больницӑна вырттарнӑ. Михаил Игнатьев прививка тӑвакансем хушшинче темиҫе ҫул гриппа чирлеменнисем пуррине палӑртрӗ. Кун пек тӗслӗхсем пирки ытларах каласа памаллине, ҫапла майпа чиртен сыхланакансен йышне ӳстермеллине каларӗ. Паянхи ларура Михаил Игнатьев тӗрлӗрен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче сарнӑ сӑмах-юмах пирки те асӑнчӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ эрнере республика Пуҫлӑхӗ пушарпа кӗрешекенсене ҫӑлав техники панӑ ҫӗрте хутшӑннӑччӗ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫак пӗлтерӗшлӗ те пархатарлӑ пулӑма тӑрӑхласа темтепӗр шухӑшласа кӑларнӑ. Чӑваш Енри пушар хуралӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ йышши техникӑпа пуянланнине халӗ ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ кӗҫнерникун Шупашкарта республика тӳремӗнче ҫӑлавҫӑсене вӗр-ҫӗнӗ автомобильсем тата ытти ятарлӑ техника пачӗҫ. Пурӗ 20 ытла. Комсомольски, Тӑвай, Куславкка районӗсенче тата Шупашкар хулинче пушарпа кӗрешекен чаҫсем ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ хыпар пурне те килӗшмелле пек. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫакна курмӑш пулса ырӑ пулӑмра та Михаил Игнатьева сивлемелли сӑлтав шыранӑ иккен. Вӗсен шучӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пушар хуралӗнче ӗҫлекенсене хисеплемест-мӗн. Усал утпа ҫӳрет тенӗн часах суя сӑмаха Мускаври телеканалсене те ҫитернӗ. Михаил Игнатьев паянхи ларура кунта пӗр чӗптӗм чӑнлӑх ҫуккине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Куҫкӗрет суяна сивлетӗп, ятарласа саракан пуш сӑмаха хирӗҫлетӗп, терӗ республика ертӳҫи. Ырӑ ӗҫе тикӗтпе сӗрме хӑтланакансем тата тепӗр япала та шутласа кӑларнӑ. Пушар хуралне панӑ техникӑна ҫӗршыв хыснинчи укҫа-тенкӗпе кӑна туяннӑ имӗш. Автомашина уҫҫисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пани те тӗрӗс мар иккен. Чӑннипе вара ҫӑлавҫӑсем валли техника туянма республика хыснинчен ҫулсеренех ҫӗршер миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Так, в области обеспечения пожарной безопасности. Иртнӗ 3 ҫулта республика бюджетӗнчен пушар хуралӗнче тӑрӑшакансен пурлӑх тытӑмне тӗпрен ҫӗнетме 337 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Автоцистернӑсем, ҫынсене ҫӑлмалли ятарлӑ картлашкасем, вӑрманти пушарсене сӳнтермелли техника пурӗ 69 единица туяннӑ. Ялсене пушарпа кӗрешме 33 автомашина. машина панӑ. Михаил Игнатьев пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен яваплӑ та йывӑр ӗҫне хӑй те пӗрре мар тӳссе курнӑ. Вӑл республикӑри синкерлӗ пулӑмсене сирекен комиссие ертсе пырать. Ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле вӗренӳре кӑна мар, вӑрманти вут-ҫулӑма сӳнтернӗ ҫӗре те хутшӑннӑ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекен паттӑрсене нумайӑшне ятран пӗлет. Спорт лапамӗнче час-часах тӗл пулаҫҫӗ вӗсем. Юлташла хутшӑнусене ӗҫре те, канура та ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗпе чӑнах та мухтанмалӑх пур. Ку енӗпе республика ҫӗршыври чи лайӑх 10 регион йышне кӗрет. Паянхи ларура Михаил Игнатьев пушар хуралӗнче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр, тепӗр чухне пурнӑҫне шеллемесӗр тӑрӑшакансене малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ыран кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне ҫулсерен яракан ҫырӑвӗпе паллаштарать. Пирӗн куракансем ӑна 12 сехетре тӳрӗ эфирта пӑхма пултарӗҫ. Ку документра яланхи пекех Чӑваш Ен правительствин, Патшалӑх Канашӗн, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен, предприятисемпе организацисен аталанӑвӗн ҫывӑх вӑхӑтри ҫул-йӗрне палӑртӗҫ. Ҫырӑва вуланине 19 сехетре тепӗр хутчен курма май пулӗ. Ҫавна май ыран ҫӗнӗ хыпарсен каҫхи кӑларӑмӗ пулмӗ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫӳрекен 100-мӗш троллейбус маршрутне улшӑнусем кӗртнӗ. Троллейбус маршрутне тӑсма халӑх ыйтнӑ. Малтан 100-мӗш номерлӗ троллейбус Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем чарӑнӑва ҫеҫ ҫитнӗ пулсан, паянтан вӑл университет микрорайон таранах ҫӳрӗ. Троллейбусӑн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи юлашки чарӑнӑвӗ те улшӑннӑ. Халӗ унпа Сокол пӑр керменех ҫитме пулать. Улшӑнусемпе килӗшӳллӗн палӑртнӑ транспорт ирсерен 6 сехет те 30 минутран Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол чарӑнуран ҫула тухӗ. Анчах вӑл малашне халӑх йышлӑ ҫӳрекен вӑхӑтра ирсерен тата каҫсерен ҫеҫ ҫӳрӗ. Ытти вӑхӑтра халӑха пӗчӗк класлӑ автобуссем турттарӗҫ. Паян 2 хула хушшинчи маршрутпа 3 троллейбус ҫӳрет. 4-мӗшӗ хальлӗхе юсавра. Ӑна тепӗр эрнерен ҫула кӑларма палӑртаҫҫӗ. Лартмалли вӑрлӑх сухана пирӗн республикӑра 50-60 ҫул каялла ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Вӑл ял хуҫалӑхӗнчи чи ачаш культура шутланать. Кирек епле ҫӗр ҫинче те ӳсмест, ӑна хура ҫӗр кирлӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре ҫак культурӑн пысӑк пайне Чӑваш Енӗн кӑнтӑр районӗсенче туса илеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара юнашар регионсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчисем те чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗннӗ севока ыйтаҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр ҫеҫ Беларуҫе, Молдовипе Казахстана тата Польшӑна 500 тонна ӑсатнӑ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче тӗпленнӗ Людмила Краснова фермер кӑҫал вӑрлӑхлӑх сухан аван ҫитӗннине палӑртать. Гектартан 206 центнер тухрӗ тет вӑл. Паян ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна экспорта яма хатӗрлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче вырнаҫнӑ управӑшра ир пуҫласа каҫченех ӗҫ вӗресе тӑрать. Севок туса илес енӗпе чапа тухнӑ патӑрьелсем упрама хунӑ сухана тасатса пӗр калӑпӑшлисене суйласа тултараҫҫӗ. Сортировка виҫӗ процеса уйӑрать. Выборка, первая группа, второй группа. Эпӗ халь второй группа ленти ҫинче тӑратӑп. А эпир вара хӗрарӑмсем, ӗҫченсем пурте тӑпрасенчен, ҫӗрӗксенчен, некачественный севоксене веҫ суйласа тӑратпӑр. Фасовать тӑваканнисем пур. Специально килограммпала мӗн чухлӗ кирлине фасовать туса ҫӗлесех пыраҫҫӗ. Уже экспорт тема, импорт тема веҫ хатӗр. Ятарлӑ ҫӗнӗ йышши управӑш пӗлтӗр тулли вӑйпа ӗҫлесе кайнӑ. Сывлӑш температури те, нӳрӗкӗ те тивӗҫтернӗрен севок кунта ҫуркуннечченех упранать. Людмила Краснова фермер хуҫалӑхне 2010-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Халӗ вӑрлӑх сухана вӗсем 38 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Тупӑшӑн пӗр пайне чикӗ лешӗнне ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ 206 гектар. Вӗсенчен те эпир 38 гектар лук ҫевок акса, сухан ҫевок акса ӳстеретпӗр. Ҫӗрте 15 гектар тырӑ акнӑ, 50 гектар улма акнӑ. Пирӗн ӗнтӗ самый основной культура ӗнтӗ вӑл пирӗн тӑрӑхра ҫевок. Эпир экспортпа ӗҫлемен те ҫак 12-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Вот Молдова ҫӗршывне яратпӑр ӗнтӗ эпир, Польшӑна янӑ пӗлтӗр. Вот 61 тонна янӑ эпир Молдовӑна, 63 тонна, 31 тонна янӑ Польшӑна. Вӑл ҫак мӗнрен ӗнтӗ 33% пулать ют ҫӗршыва ӑсатнӑ. Молдави тӑрӑхӗнче пӗлтӗр сухан вӑррине сутмалӑх ҫитӗнтерме май килмен. Ҫавӑнпа та ӑна Германирен кӳрсе килнӗ. Хакӗ йӳнӗ мар, пӗр килограмм 2000 тенкӗ. Ҫапла хура вӑрлӑхран ҫитӗнтернӗ паха севока юнашар регионсем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчисем те хапӑл туса туянаҫҫӗ. Экспорта яриччен вара чылай тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ тавара. Юлашки ҫулсенче чӑвашсем хӑйсем тӳремӗнех. Пӗчӗкренех ют ҫӗршывсене хамӑр продукцие тӑратма вӗренсе хӑнӑхса ҫитрӗҫ темелле. Сӑмахран калӑпӑр, ҫӗрулмие пӗлтӗр 800 тонна ытла ӑсатнӑ, сухан севока вара 500 тонна яхӑн. Экспорта кайиччен пӗтӗм ял хуҫалӑх продукцине тӗплӗ тӗрӗслев тухать. Пахалӑха тата хӑрушсӑрлӑха палӑртакан ҫирӗплетен документ вӑл фитосанитари сертификачӗ. Ҫав сертификата илмешкӗн ял хуҫалӑхӗсем пирӗн пата заявлени ҫырса тухаҫ. Пирӗн специалистсем лабораторие ӑсатаҫ. Вӑл хӑть севок пултӑр, хӑть ҫӗрулми пултӑр. Ӑна тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унта сидорҫӑсем ҫук пулсан, вӑл чир паллисем ҫук пулсан, тин параҫҫӗ вӑл сертификата. Экспортпа ӗҫлеме фитосанитари докуменчӗ ҫителӗксӗр. Специалистсем чир-чӗрпе сӑтӑрҫӑсенчен ҫеҫ мар, сортсем хутшӑнса кайнипе кайманнине сухан ушкӑнне те палӑртаҫҫӗ. ГОСТ тӑрӑх, например, пӗрремӗш группа пулсан ӗнтӗ вӑл ҫакӑнта ҫак доска тӑрӑх ӗнтӗ 10-па 15 миллиметр таранччен пулать. Если иккӗмӗш группа пулсан 15-пе 22, уже выборок пулать вара 22-пе 40 таранччен ӗнтӗ кунта ҫырса хуман. Ну, вара эпир ӑна ҫакӑнпа тӗрӗслетпӗр. И вара фракцисемпе пайлатпӑр та, и пайланӑ хыҫҫӑн калӑпӑшне шутласа кӑларатпӑр та, процентным отношении ҫавӑн пек пулмалла ӗнтӗ вӑл. Ял-йыша пысӑк тупӑш паракан культурӑна Патӑрьелӗнче ҫеҫ мар, Елчӗкпе Комсомольски районсенче те лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхсемпе танах пӗчӗккисем те экспорт агропромышленность комплексӗшӗн кӑтартуллӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра Раҫҫей ҫар мухтавӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун Ленинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен блокадинчен хӑтарнӑранпа 76 ҫул ҫитрӗ. Ленинграда тӑшман хулинчен сирме пирӗн республикӑран та чылайӑн хутшӑннӑ. Хула ирӗклӗхӗшӗн кӗрешекенсен паттӑрлӑхне асра тытса ҫулсеренех вӗрентӳ учрежденийӗсенче ҫӗнтерӳ урокӗсем иртеҫҫӗ. Ленинград сивве, выҫлӑха, вут-хӗм алхасне пӑхмасӑр тӑхӑрҫӗр талӑка яхӑн тӑшмана хирӗҫ тӑма вӑй-хал ҫитернӗ. Хула ҫыннисем ҫак кунсенче нимӗнпе танлаштарма ҫук чӑтӑмлӑхпа, харсӑрлӑхпа, тӳсӗмлӗхпе палӑрнӑ. Блокадӑри хула пурнӑҫӗпе, йывӑр шӑпаллӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе паллаштаракан ҫӗнтерӳ урокӗсене тӗп хулари 64-мӗш шкулта вӗренекенсем пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗшченех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак уроксем ирттерни, паллах, ачасемшӗн те питӗ пысӑк шайра тӑрать. Мӑн аслашшӗсем, мӑн асламӑшсем ҫак вӑрҫӑра ҫапӑҫни паянхи куна пире мирлӗ пурнӑҫра пулма, пурӑнма шанчӑк парса тӑрать. Эпир савӑнсах ҫак мирлӗ пурнӑҫра пурӑнатпӑр. Уншӑн пирӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет асаттесене, асаннесене. Наталия Фадееван ашшӗ Ленинградра пурӑнакан ытти пин-пин ҫынпа пӗрле хула блокадине лекнӗ. Нимӗҫ фашисчӗсемпе танах выҫлӑхпа кӗрешме тивнӗ унӑн. Анчах хула ҫыннисем парӑнма шухӑшламан. Вилӗм ункинче вӗсем пӗтӗм ҫӗршывпа пӗрле ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн кӗрешнӗ. Ҫак шкулта 24 ҫул ӗҫлеп, ачасемпе ӗмрипех ӗҫлесе пурӑннӑ. Ман предмет биологипе хими, анчах та вӑрҫӑ ҫинчен хам урокра эпӗ час-часах калаҫатӑп. Ҫӗр ҫинче мир пулни пирӗн ҫӗршыв тивӗҫӗ, пирӗн тав сӑмахӗ вӗсене ӗмӗр-ӗмӗр асӑнса пурӑнни. Хаяр кунсемпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксемпе ытти документсем шкул музейӗнче паян типтерлӗн упранаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем тата ҫӗнтерӳ урокӗсем ҫамрӑк ӑрӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑха хисеплеме, упрама вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Бахтияр Велиев. Пӗлтӗр вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн цифрӑпа гуманитари профилӗн 40 ҫитӗнӳ лапамӗ хута кайрӗ. Кӑҫал вӗсен шутне тата ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Робототехника, 3D-моделировани, шахмат вӑййин тӗрлӗ тӗсӗ тата ытти те. Хальхи пурнӑҫпа пӗртан аталанса ӑс-тӑн шайне ӳстерме паян вӗренекенсене цифрӑпа гуманитари профилӗн ҫӗнтерӳ лапамӗсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр хута янӑ лапамсенче халӗ технологи, физкультурӑпа ОБЖ, математикӑпа информатика урокӗсене анлӑ ирттерме пур май та ҫителӗклӗ. Шкулта шӑнкӑрав сасси шӑплансан та ачасем хушма вӗренӳ программисене алла илме ҫак лампасенех васкаҫҫӗ. Вӗсен пӗлтерӗшӗ вӗренекенсемпе вӗрентекенсемшӗн те пӗр тан паха. Кӑҫал та. тата республикӑри тӗрлӗ ял-хулара 42 ҫӗнӗ лапамӗ хута яма палӑртнӑ. Кашни центра йӗркелеме хыснаран 1 117 000 укҫа уйӑрма планлаҫҫӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗ ялти ачасене хуларисемпе пӗртан паха пӗлӳ илме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Технопаркра ачасем мӗн тӑваҫҫӗ, мӗнле мелсемпе вӗрентеҫҫӗ унта. Кванториум технопарк 3 ҫул тултарнине халалласа уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗ. Технопарк тӑхӑр енпе ӗҫлет. Пӗрисем роботсем ӑсталама кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем хурт-кӑпшанкӑсене тӗпчеҫҫӗ. Володя Казаков кунта пӗрремӗш ҫул ҫӳрет. Тӗрлӗ проектсем хатӗрлени, хӳтӗлени шкулта та пулӑшса пырать мӗн ӑна. Ман ывӑл ача хай-тек енӗпе ҫӳрет, вӗсем унта 3D принтерсемпе пичетлеҫҫӗ. Малтанах вӗсем программӑсемпе усӑ курса модельсем хатӗрлеҫҫӗ. Кайрах вӗсем лазер станокӗсемпе усӑ курма май пур вӗсен тата фрезер станокӗсемпе. Ҫак технопарка ҫӳрени ачасене питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен урамра ҫӳриччен вӗсем алла илсе хӑйсен пулас профессине тупма пултараҫҫӗ. Тата проектсене хӳтӗленӗ май вӗсем Раҫҫей шайӗпе тӗрлӗ конкурссене ҫӳреме май пур вӗсен. Вӗренме кӗрес пулсан питӗ пысӑк балсем ЕГЭ ҫумне хушса параҫҫӗ вӗсене. Шупашкар хулинчи 14-мӗш шкулта вӗренекен Игорь Кольцовӑн технопаркри опычӗ кӑшт пысӑкрах. Иккӗмӗш ҫул аэроквантум енӗпе ӑсталӑхне туптать вӑл. Эпир аэроквантумра квадрокоптер аварийный комиссар проект тӑватӑп. Ку квадрокоптера эп хамах турӑм. Кунта самый йывӑрри аккумулятор. Вӑл нумай вырӑн йышӑнать. Самый ҫӑмӑлли кунта винты. Арҫын ачасем пӗрле уҫӑ алӑксен кунӗнче кашни килекене хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫапла майпа тантӑшсене те кунта килме йыхравларӗҫ. Кунта пирӗн мастер-классем тӗрлӗ направленипе иртеҫҫӗ. Квест в поисках сокровищ унта вара ятарласа шкулта вӗренекенсене чӗнтӗмӗр. Вӗсем вара 200 ҫын таранах. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче иртекен спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхне 130 000 ҫын хутшӑнӗ. Ҫак тапхӑрта 7 000 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри кадет корпусӗнче иртрӗ. Паттӑрлӑх урокӗсем, палӑксене хӑтлӑх кӗртесси, Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи ветеранӗсемпе тӗл пулса калаҫасси. Спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхӗн программи пуян та тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов чикӗ леш енче историне ҫӗнӗрен ҫырасси вӑй илсе пынине каларӗ. Пысӑк хакпа туптанӑ ҫӗнтерӗве хуратма, тӳрлетме памалла маррине палӑртрӗ. Ҫамрӑксене эпир каласшӑн, вӗсем ӑнланма кирлӗ, халь пур ҫӗрте те пирӗн пысӑк ҫӗнтерӳне пӑртак улӑштарасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир пурте хатӗр пулмалла, ҫамрӑксене эпир каласа кӑтартмалла, ҫамрӑксене ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫак уйӑхлӑха ҫамрӑксем сая вӑхӑтне сая ямаҫ пуль тетпӗр. Кӑҫал Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӑрҫӑ, ҫар пурнӑҫӗпе паллаштаракан мероприятисем чылай пулӗҫ. Ҫакӑ ҫамрӑксене тӑван историе тӗплӗнрех пӗлме май парӗ, тӑван енпе мухтанма хистӗ. Уйӑхлӑх шайӗнче республикӑра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те иртӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ ҫӗнтерӳ вальсӗ балпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫулталӑк пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне тӑван халӑхӑн историйӗпе, республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та иртӗ. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ марафон уҫӑлчӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ марафон Улатӑр хулинче пуҫланчӗ. Марафон символӗ кашни района ҫитӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайра калӑпӑшлӑ ӗҫ пуҫпа вӗҫленӗ. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче пурӑнакансем тӗрлӗ куравсемпе, документлӑ фильмсемпе, республикӑра пурӑнакан паллӑ ҫынсем ҫинчен калакан кӗнекесемпе тата тӗрлӗ материалсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш кино архивӗнче упранакан фильмсене курма шкул ачисем, ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем те хаваспах ҫитрӗҫ. Чӑвашкино ӗҫченӗсем ҫак марафона уйрӑмах хастар хутшӑнӗҫ. Кашни района ҫитсе «Асам» кинофестивалӗн ахрӑмне ирттерме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Паянхи кун эпир телейлӗ, эпир халь пӗрремӗш хут чӑваш халӑх историнче пӗтӗм республика тӑрӑх кашни районта чӑваш кино эрнин кунне пуҫласа пыратпӑр. Вот. Ӗнтӗ Улатӑр районӗнчен пуҫласа пӗрер эрне кашни районта ӗнтӗ ҫак чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ май марафон пулать. Ҫав марафон ӗнтӗ шайӗнче те эпир ирттеретпӗр чӑваш кино эрни. 100 ҫулхи уяв савӑнӑҫлӑ самантсемпе, кӑмӑллӑ уявсемпе, ҫавӑн пекех тавракурӑма аталантаракан ӗҫ-пуҫпа иртӗ. Марафонӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫапла ҫирӗплетме май парать. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.